Oh, mayuh mai orang nganjung duku tu. Tak apa semua tu. Eh. Ka penda dah kerja kita itu. Tajam tu lagi. Ayah. Eh. Jabang. Ha, ya. Ah, Apai ku ngasuh ku ngagai di, ngasuh ku nganjung utai tu. Tu enda tajam iya ngasuh di ngansah utai tu, geraji tu. Geraji. Geraji. Pun madah geraji. Tak deh. Tu kirum tor kai. Apu. Nemu tor? Nemu nemu nemu. Ha. Dia ngasuh ku ngasah tukul. Tor ngasuh di ngasah. Ha. Apu. Enda ngawa tu. Ulih lubah sebulan enda agi baru iya ngambi. Tu bila ka ngambi? Tu lemai lagi lah ulih ka? Lemai lagi. Oh. Ulih sai ku ulih. Ulih oh. Hmm. Okey lah, lemai lagi ku ngagai dia baru. Au au. Alright. Ti pia. Ngasah tu dulu meh aku. Kati ngasah geraji neh. Ah enda ngawa. Tu dudi dulu tu orang ngambi pegila geraji tu lemai lagi. Ansah terus. Hmm, tajam tu lagi. Omai dia makan buah. Eh. Duduk duduk duduk. Eh. Eh, tu. Mangga kuat. Ngelipit tu. Piko tu. Wih, steady enggak? Semua utai digagak kuat. Biasalah. Gitu. Ku ngomat tu aduh. Berbulan-bulan. Ada ke jati. Entang. Ada nemu nya agin seput kena nya ke. Eh, ada si angin. Ada angin. Hmm. Di pusing ku, pusing ku kena pun ada si angin ke. Nya aja penyakit ane. Awah. Oh, senang. Kau ka nganti ku muat ka tauka Aku ke mesti ke ngena malam tu pu berapa minggu tu dah. Ha. Kau bejalai Dulu tinduk. Kau bejalai ke bukai dulu. Ha. 3 jam dah tu lah. Kau ngambi ya bah. Oh, selepas 3 jam ni lagi lah. Ha, 3 jam mak. Oh. Okey okey. Alah, ada lama nah. Ha. 50 ah. 50 ah. Ha. Ha, lagi aku ke aku ada kena transfer. Aku pasal lah aku nucuk dinding dulu. Au au au. Ha. Kau tu. Neh. Okey okey. Okey okey. Ada lama aku ngadunya. Oh, lama dah lah. Au au. Ha. Ah, siap tu. Kita cuba. Hah? Oh. Ai, tu dah on. Kipas tu berjalai. Ni tu. Ai. Si angin tu adai. Angin adai, angin adai. Eh. Ada saya angin. Tu bisa eh balik ke tu. Ah. Menyamai. Balik pun terbalik lah. Janji kuat boleh diguna.